Acompáñenme a armar el Boeing 747 de la NASA, el avión que transportaba un transbordador espacial. Este Boeing 747 fue modificado especialmente para cargar al Enterprise sobre su fuselaje. Gracias a este avión, la NASA podía mover el transbordador entre bases después de cada prueba. En el manual de Lego te explican los cambios, refuerzos y soportes que hicieron posible esto. Y algo muy cool de este set es que tienen un mecanismo para guardar los trenes de aterrizaje, igual que un avión real. Eso hace que el modelo se vea mucho más limpio cuando está en modo vuelo. Y así, el Boeing 747 se ve terminado.